א אינגערמאן וואס האט פארלוירן זיין פרנסה דארף חיזוק, אינגעלייט זאגן זיי האבן פארלוירן זענען געווען אין construction האבן פארלוירן די פרנסות לעצטנס, ווייל construction construction איז אין איז אין דער ערד און פאר מענטשן פארלירן דזשאבס און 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 דער בעל הבית אליינס האט דאך נישט קיין ביזנעס אבער די ארבעטערס האבן געלערנט דארפן דאך פאר ברויט און האבן פארלוירן זיין געמיינזאם כאטש ער זיצט שוין דריי חדשים אן א דזשאב געווען זאג איך פאר דעם אינגערמאן, איך זאג עס אלץ פאר אינגעלייט, קיינער איז מיר נאכנישט געקומען זאגן ס'האט נישט געארבעט, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין סגולה, פשוט א מענטש ווי, איך זאג אלץ פאר אינגעלייט, מיין קינדער זאגן איך האב נישט קיין נאוה, איך האב נישט צו טון מיטן טאג, זאג איך אים, ווען דו גייסט האבן א דזשאב, גייסט דיך אריינלייגן מינימום אכט שעה א טאג אין די דזשאב, nine to five, מינימום, אפילו מער, לייג אריין, זאג אויס תהלים יעדן טאג, ווילאנג דויערט עס? צוויי שעה, מאקסימום דריי שעה, מ'קען עס מאכן איינס אהאלב שעה. מאך דיר אפ ווילאנג כ'האב נישט קיין דזשאב, כ'האב דאך גענוג צייט, זאל מיר דא נישט דרייען א קאפ האסט קיין צייט, ווייל טראכט אריין, דו האסט דאך איבריגע אכט שעה אין טאג, push עס אריין, ווייל דא ווער דו גייסט זאג די זאג די זעלבע מקטרג וואס שטייט אין מקטרג זאלסט נישט האבן קיין דזשאב, ווייל אז דו ווייסט וואס שטייט אין אלע ספרים דער אייבערשטער וויל געבן שפע, מקור הטוב רוצה להיטיב, ס'איז דא מקטריגים, ס'קען זיין ס'קען זיין א זאך דו האסט געזינדיגט, ס'קען זיין א זאך פון פאריגן גלגול דארפסט לערנען, די מקטריגים וואס שרייען זאלן נישט הווה זאלן זאלן נישט געבן קיין שפע. דער דער בעל דבר וועט שטיל ווערן, רבונו של עולם איך בין שטיל געב מיר שוין, ווייל ווייל די די זאגן תהלים יעדן טאג איז אזוי ווי תהלים, אין ארץ ישראל זאגן זיי תהלים נגד תהלים, אויף עברית די rocket, די rocket הייסט תהלים, זאגן זיי מ'דארף זאגן תהלים נגד תהלים, אבער דאס דארף מען אויך זאגן, איך האלט אין די ליטווישע וועלט, די מאדערנע וועלט זאגן ביידע ביידע זאכן זענען אמת, ס'איז טאקע ענגליש, זיי רעדן נישט קיין ענגליש, דאס איז עברית, זיי רעדן נישט קיין עברית, אבער די די אויסדרוק איז גוט, מ'דארף זאגן תהלים נגד תהלים. און מען דארף זאגן תהילים תהילים, ס'איז די איינציגסטע רפואה וואס אונז האבן, די איינציגסטע עצה וואס אונז האבן, זאג איך פאר אינגעלייט, אנדערע זאג איך א וואך, צוויי וואכן, ס'וועט נישט נעמען לאנג, אבער על כל פנים, על כל פנים וואס וויל איך ארויסברענגען, אידן דארפן חיזוק, אידן דארפן חיזוק, אויף פרנסה, אויף שלום בית, אויף קינדער, געזונטע קינדער, אידן דארפן חיזוק, וואס דארף מען רעדן די אלע זאכן, אבער אזוי האט אונז דער רבי געלערנט דאס איז אויך אמונה, צו בלייבן מיט די ריינע השקפה, צו וויסן אז א פשוט'ע משל צו פארשטיין איז די משל פון רוסלאנד מיט היטלער, סטאלין מיט היטלער. זייער אסאך אידן, לכאורה טויזנטע אידן זענען געראטעוועט געווארן, איך האב נישט געזען, פרעגן מיר די באבובער די גאליציאנער עולם, די גערער, זייערע זיידעס זענען געווען דארטן. וויפיל אידן זענען געראטעוועט געווארן דורך דעם וואס די רוסלאנד האט פארכאפט אידן זיי פארשיקט קיין סיביר! אבער זיי האבן איבערגעלעבט, נאך סיביר, נאך אלעם, רבי יענקעלע, רבי איציקל, נאך סיביר האבן זיי איבערגעלעבט, אנגעקומען קיין פאריז, קיין לאנדאן, קיין אנטווערפן, מ'האט זיך מסדר געווען, קיין אמעריקע, זיי האבן איבערגעלעבט. רבי אביגדור מילער רעדט זייער אסאך פון דעם, אז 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 השם עשה שירים מלפנים, אלעס געשעט אין די וועלט נאר בשביל אידן, די אייבערשטער ברענגט עס אריין, בעט מען דאס אריין, געדענק שוין נישט, כ'האב אנגעצייכנט די מקור ווי נאכצוזאגן, כ'האב נישט יעצט דעם צעטל דא. די אריין, געדענק נישט חידושי אריין און דרשות אריין, די אייבערשטער ברענגט פון דערווייטנס א זאך, ווייל ער וויל אידן זאלן זיך דערשרעקן און תשובה טון, ווען דערשרעקט זיך נישט קומט עס נענטער, און עס קומט עס נאך נענטער, און נאכדעם קענסטו נישט האבן קיין טענות, אזוי ווי אין עונשין כן מזהירין, בית דין קען נישט געבן קיין סקילה, קיין מלקות, אן קיין התראה, די אייבערשטער גיבט א התראה, וואס איז די התראה? ס'געשעט נאנט, כ'וועל ענק זאגן א זאך, עס איז דא א ווערטל וואס מ'זאגט, ווילסט וויסן אויב א זאך איז א זאך וואס איז א היסטארישע זאך, וואס איז א שטארקע זאך, אויב דו געדענקסט ווי דו ביסט געשטאנען ווען דו האסט עס געהערט, אויב דו געדענקסט ווי דו ביסט געשטאנען ווען דו האסט עס געהערט, איז א סימן ס'וועט אריין אין די, ס'איז א זאך וואס וועט אריין אין די ביינער, אין די מארך ביינער אויף דיין, ס'איז א, וואלט מען זיך געכאפט, אונז, די פרייע דארפן תשובה, אונז דארף מיר אויך תשובה טון, אונז דארפן תשובה טון אויף אונזערע זאכן, מיר זענען כלים וואס מוז האבן א כלי, לייג א פילטער, לייג א שטאק, איז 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 אויף יעדע זאך זאגט מען דאך ס'איז נארמאל, אלץ איז געווען גירושים און גירושות, נאר היינט ווייסט די עולם איז גרעסער, ס'איז נארמאל, אלץ איז געווען צרות און צרות און טראגעדיעס און און שטורעם ווינטן מיט אלעם, מיט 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 פארפלייצונגען, מיט ווייס וואס נאך, מיט צונאמיס, היינט הערט מען מער די נייעס, יא? אבער אז מ'רעדט פון אמונה, אז מ'רעדט פון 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 דער אייבערשטער זאגט די וואך פאר אברהם אבינו אני הוא בעל הבירה, יאמר השם אל אברהם אני הוא בעל הבירה, איך בין דער וואס פירט די וועלט.